Lanet olası sarı. Nerede? Nerede? Aptal olma Çolak. Beni öldürsen eline ne geçecek? Sen de sağ çıkamayacaksın buradan. Sağ çıkmak mı? Ben böyle hesaplar yapmam. Oğlumu öldürdünüz lan. Ben yapmadım. Sen sebep oldun. Hepsi Agah'ın tezgahıymış, anlasana. Tolga silahını! Tolga silahını! Nihayet beni köşeye sıkıştırdın Yavuz. Bahar nerede? O kadar aptal değilim. Seninle bir anlaşma yapmıştık. Herif gitmiş. Bahar nerede? Söyle yoksa seni de Çolak'ın yanına gönderirim hemen şimdi. Helikopter dışarıda. Bırak gideyim. Sınırı geçer geçmez yerini söylerim sana. Olmaz. Sevdiğin kızı ölüme mi terk edeceksin? Hala ama. Sen yapamazsın. Kıpırdama lan! Sakın ateş etmeyin, sakın. Bence kendimizi kandırmayalım. Yavuz silahsız, masum bir adamı vurmaz. Hele sevdiği kız ölmek üzereyken. Yavuz, Bahar'ı kaybediyoruz. Ne kadar vaktimiz var? Ne kadar bilmiyorum. Tüpteki hava bitmek üzere. 2-3 dakika mı, yarım saat mi bilmiyorum. Başaramayacak gibi Yavuz. Hala bir haber yok mu? Herifi bulduk karşımda. Beni bırakmazsanız Bahar'ın yerini söylemem diyor. Ne yapacağını biliyorsun Yavuz. O adam bu ülkenin düşmanı. Bahar'ı öldürelim mi? Bile bile öldürelim mi? Önce vatan dedik Yavuz. Biliyorsun. Kusura bakmayın komutanım, Bahar'ı ölüme terk edemem. İndirin silahları. Ne? İndirin dedim.
Komutanım, ben eyleme ateş etmedim diye yemediğim laf kalmadı. Şimdi ülkenin en büyük düşmanını böyle salacak mıyız? Ne diyorsam onu yapın. Bence de. Yavuz Üsteğmen haklı. Ne dediyse onu yapın. Kes sesini. Kes! İndirin silahları dedim! En doğru kararı verdin damat. Eğer Bahar'a bir şey olursa... bundan sonraki tek amacım senin kafanı koparmak olur. O kadar da cani değilim. Elbette kızımın yaşaması beni mutlu eder. Ama önce sınırı geçmem lazım. Komutanım. Bu yaşıyor galiba. Sen yanına kal Aşık. Sana kart atarım. Komutanım ne olur bir daha düşünün. Adamı kendi elimizle teslim ediyoruz ya. Bahar'ı ne buluruz komutanım? Hafız. Bir şey desene abi. Hadi bir şey desene. Çok büyük hata yapıyorsun. Duygulara yer yoktu. İnsan başına gelmeden anlamıyormuş beyler. Hepinizden özür dilerim. Komutanım, ne olur bir kere daha düşünün. Düşünecek bir şey yok. İndir silahını. Keşanlı at şu silahını! Lan! Lan! Ha? Ay sizin gönül işinize. Ay sizin gönül işinize be. Oğlum adam gidiyor. Biriniz bir şey desin lan. Bir şey yapın. Kendi elimizle teslim ediyoruz adamı ya. Komutanım, Ne oldu? şerefsizin biri benim kafayı kırdı, çoluğu aldı.
Yaşıyor mu Çolak? Az çok nefes alıyordu ama çok yaşamaz herhalde. Komutanım bırakalım Çolak'ı. Bu adama güven olmaz. Gidelim dağılalım, her yerde arayalım Bahar'ı. Hadi her taşın altına bakın hadi. Ne oldu? Durumu ağır. Başından vuruldu. Götürmemiz lazım. Hadi. Tut başını. Çabuk. Sana bir şey soracağım ama samimi cevap vereceksin. Sor. Benden hiç mi hoşlanmadın? Sen evlen benimle. Ne? Gideceğiz, bir imza atacağız kağıt üzerine. Bitti gitti. Kimse de seni bir yere gönderemez. Yavuz, bir gelişme var mı? Hayır, yok. Buralarda bir yerde biliyorum ama bulamıyorum. Artık çok geç olmuş olabilir. Bahar hareket etme.
Sınırı geçtik değil mi? Evet efendim, biraz önce geçtik. Hala bulamadın mı? Hayır. Çok korkmuştur. Uzunca bir süre psikolojik yardım alması gerekecek. Hala yaşıyorsa. Sen hayatımda gördüğüm en adi, en şerefsiz adamsın. Belki de. Ama ne olursa olsun bir babayım. Kızımın ölmesi beni üzer. Neredesin? Kaçtığın yerde. İçeri gir. İçerideyim. Orada deri bir kanepe olacak. Kızıma iyi bak. Aç! Aç, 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 aç. Aç, aç. Aç. Hadi. Bahar! Bahar, duyuyor musun beni? Bahar! Bahar dayan! Aç! Aç! Tut! Bahar! Bahar, iyi misin? Yavaş. Aşık bak. Komutanım, nabız yok, müdahale edeceğiz. Hemen. Suni solunum yapacağız. Komutanım. Hadi kendine gel ne olur. Bahar. Bahar, hadi ne olur. Hadi Bahar, hadi. Hadi başarabilirsin, hadi. Allah'ım sen yardım et. Bahar, hadi ne olur.
neredesin? Buradayım. Komutanım, oksijen alması lazım. Acil hastaneye götürelim. Arkadaşlar. Geleceğini biliyordum. Bana neden yalan söyledin? Ne yalanı? Annem hasta dedin. Böyleydi. İntihar etmiş. Öğrendim. Evet. Neden? Çünkü ilgilenemedim onunla. Zaman ayıramadım. Neyse hadi konuşmayalım. Kendini suçlama. Eminim senin bir suçun yok. Ben çok korktum. Sen de korktun mu? Ama biliyordum geleceğini hep. Hadi yorma kendini hadi. Hafız ne kadar kaldı? Az kaldı. Hastane az ileride. Uzun süre oksijensiz kaldı. Acil müdahale edilmesi lazım. Sence nasıl olacak? Vallahi ben korkuyorum ya. İyi olacak. İyi olmak zorunda. İyi olacak. Nasıl? Mermi tabancaya çarpınca hızını kaybetmiş. Kafasına gelen mermi kafatasına saplanmış. Şanslı pis. Pek sayılmaz. Beyne zarar verecektir. Kurşunu da alırsak ölür. Böyle de nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl yani? Kafadan da mı sakat kalacak? Onu uyanınca anlarız. Efendim? Hayatını bitirdin Agah. Bir sabah kalktığında o sefil başın omuzlarının üstünde olmayacak. Benim başım kıymetlidir. Kolay vermem. Yaptığın ihaneti herkes bilecek. Asla kimse güvenmeyecek sana. Kaçacak delik arayacaksın. Seninle işim bitmedi. Benim de seninle, canım benim. Hastanedeyiz şimdi. Müdahale ediliyor. Hadi ya. Düzelecek mi peki? Öyle umuyoruz. Sen nasılsın? İyiyim. Burada benden şüphelenen bir adam var. Ama atlattım. Ne olur dikkat et kendine. Tamam, ediyorum.
Eylem. Çok özledim seni. Ben de seni çok özledim. Kapatmam lazım. Başından beri biliyordum. Abi. Aç lan aç. Bahar'ın haline bak be abi. Açsana. Açma lan. Ama çok özledim. Aç o zaman. Feyzullah aç. Aç lütfen aç. Ya başına bir şey gelirse? Doğru. Açma o zaman. Nasıl yaşayacağım ben böyle ya? Açsana oğlum. Açayım değil mi? Feyzullah aç lütfen aç. Yani sen bilirsin. Bence açma. Alo. Kapatmış. Ben arayayım mı abi? Arama. Beyler! Hadi gidiyoruz. Paketimiz geldi. Hadi. Ara hadi ara. Arayayım mı? Bak. Arama. Ya abi. Ara lan. Hala gelmedik mi? Alçalıyoruz efendim. Burası Lübnan'a benzemiyor. Biz hala Türkiye'deyiz. Neresi burası? Hey, sana diyorum. Memleketine hoş geldin, yıldırım kutlu. Az gezip geldi, kötü mü oldu yani? Hava aldın işte. Büyük bey geliyor. Bizi görünce ne yapacak acaba? Altına yapar bence. Çok riskli bir oyun oynadın Yavuz. Bahar'ı bulmak için mecburdum komutanım. Risk bizim işimiz diyorsun yani. Aynen öyle. Alçalıyorlar. Sana kart atarım. Komutanım ne olur bir daha düşünün. Bahar'ı ne buluruz komutanım? Çok büyük hata yapıyorsun. Duygulara yer yoktu. İnsan başına gelmeden anlamıyormuş beyler. Hepinizden özür dilerim. Komutanım ne olur bir kere daha düşünün. Düşünecek bir şey yok. İndir silahını. Keşanlı at şu silahını! Ay sizin gönül işinize. Ay sizin gönül işinize be. Oğlum adam gidiyor. Biriniz bir şey desin lan. Bir şey yapın. Kendi elimizle teslim ediyoruz adamı ya. Abi gidiyor adam ya. Adam gidiyor lan. Ne olur ya söyleyin bir şey. Tamam bir sakin ol. Neyle sakin olacağım ya? Nasıl bırakırız bu şerefsizi komutanım? Nasıl? Kimseyi bıraktığımız falan yok. Karabatak helikopterde sınırı geçip geri gelecekler. Nasıl ya? Karabatak nerede bildi ya? Size haber veremedim kusura bakmayın. Adamı karşılığında ikna etmem gerekiyordu. Ne ara yaptınız planı? Plan falan yok oğlum hadi.
Geç bakalım şöyle. Artık yolun sonuna geldik. Yıldırım Kutlu. Ya da Büyük Bey mi tercih edersiniz? Başardın. Tebrik ederim. Silahlarınızı indirseniz iyi olur. Hayır, sakın indirmeyin. Kaybedecek bir şeyim yok Yavuz Karasu. Gidersem sen de benimle gelirsin. İndirin silahları. Komutanım indirmeyin, bir yere kaçamaz. İndirin dedim. Emin misiniz komutanım? İndir. İndir silahları. Tamam. Tamam, geliyorum seninle. Sorun yok. Beraberiz. Tek bir adım atarsanız bir daha komutanınızı göremezsiniz. Durun. Sakın ha. Sakın ha damat. Buradan kaçabileceğini mi düşünüyorsun? Şansımı sonuna kadar denerim. Hiçbir zaman vazgeçmediğim için büyük bey derler bana. Hadi düşelim peşlerine. Sana kelleni kendi ellerimle keseceğim dediydim. Yavuz. İyi misin? İyiyim komutanım. Kaçtı. Dağılın. Arıyoruz. İyi misin? İyiyim, ben de arayacağım. Hadi. Hadi beyler.
Seni öldürmek istemiyorum. Boşuna uğraşma damat. Teslim olmam sana. Hiçbir güç yargılayamaz beni. Asla hapse atamaz. Allah kahretsin. Neredeyim? Hastanedesiniz. Ne oldu bana? Biraz korkmuşsunuz fakat korkulacak bir durum yok. İyileşeceksiniz. Yavuz. Yavuz burada mı? Yavuz Bey çıktı. Çıkarken tekrar döneceğini söyledi. Ölüyorum galiba. Aşık, ambulans çağır hemen. Emredersiniz. Damat. Kızıma iyi bak. Babasını öldürmem pek hoşuna gitti.